السلام عليكم، بغيت نرحب بكم عاوتاني في لا فيديو ديال جيمي مايبلين. تنعرفوا هذا هو الوقت ديال العراسات، غادي نتكلموا على لي توندونس et les looks pour les mariages. Le look اللي كاين et les tendances voient un teint unifié et lumineux, les lèvres bien rehaussées et légèrement les yeux soulignés. اليوم معنا أسماء. Elle a deux soucis, la peau grasse et les taches de rousseur. وبغات في العرس ديالها تدرج لي تاش دو روسور اللي عندها. جيمي مايبلين لقى لها الحل ديال المشكل ديالها هو لا بود كومباكت كلير سموث. علاش؟ تتناسب لها البشره الدهنيه، تتخفي العيوب والشوائب كم لي تاش دو روسور اللي عندها، تتنعم البشره، تتوحد اللون، ونزيدك فيها حمايه الشمسيه SPF 25. دابا يلا نمشيو نشوفوا العروسه. Asma, la rosa diana. Alors, tu as un excès de sébum et tu veux cacher les taches de rousseur. Clear Smooth, tu gifles la set L1. Avec le light, le nude beige ou le naturel. Le dialek ou le naturel. أنوريك كيفاش تستعمليه. تاخدي لاوبات ديالك تقدري تستعمليه بجوج طريقات، ناشف ولا فازك. ناشف pour une couvrance qui est médium ou فازك pour une couvrance un peu plus soutenue. كيفاش غادي ندير؟ غادي نبدا الجهه الاولى ديالك باش نوريك لا ديفيرونس اللي كاينه. تناخذ لو برودوي، تنسوسو شويه باش ما نحطوش بزاف، وتنخدم من الداخل vers l'extérieur. Alors d'abord on a matifié la peau, on a une couvrance médium, et pour donner un peu plus d'intensité la couvrance ديالك غادي نزيدو شويه د الماء باش ندير واحد une couvrance un peu plus soutenue. فزقناه واحد شويه وغادي نمشي فوق البلايص اللي بغيتهم يتغطاو un peu plus. Voilà, دابا عندنا لو تان ماتيفيي unifié ودرج لك لي تاش دو روسور ديالك. Pour rehausser les lèvres, j'ai choisi واحد لا كولور كورال 422 ديال الكولور سensationnel. غتولم البشره ديالك واللون ديال الشعر ديالك. نبدا l'application. وهذا اللون il est très tendance, اللون ديال printemps et été. Alors je recommande vraiment couleur sensationnelle à l'âge parce que c'est une texture riche. En même temps, ça hydrate super bien les lèvres et c'est hyper pigmenté. La recette aussi, تنبقى نتسلمو. Cette couleur sensationnelle, vraiment تتبقى في بلاصتها. Alors d'abord غادي ندوزو l'étape ديال العينين. Ce que je vais utiliser c'est le Colossal Kajal. Waterproof, longue tenue. غادي ندير لك la ligne وغادي نطلعوها شويه pour te donner un peu le regard, un petit look de biche. Alors تمشيو في الجناب تنعمرو. غادي نمشيو à l'aide d'un pinceau pour mieux tracer et définir le eyeliner. من الداخل ديال العين تتجبدو شويه بشويه وغادي نوريك باش ديري ديك لا لين اللي طالعه الوين اللي كاينه. ديما سيري من القند ديال النيف ديالك حتى القند ديال لو سورسيل. هنا فين الايلاينر خاصو يسالي. غناخذ لو بلاش فيت مي روز ميديوم، نحط لك شويه على الحناك pour rehausser le look, pour te donner واحد effet bonne mine. Pour la touche finale, je choisis le Colossal Smoky, enrichi en crull, qui donne 9 fois plus de volume. Alors, on va l'appliquer بعدك لتحت هو الأول. من بعد شوفي لتحت خدم الشفار نقيهم للفوق وتتعاود تطلعو وتتخدم الشفار مزيان بحال هكا وتا هو راه تنشف دغيا دغيا. Et voilà Asma, notre mariée, avec son teint unifié, matifié, on ne voit plus les taches de rousseur, est prête pour son mariage.